tante apangsi media lo keklem abang fu mate share seperti itu makar dapat di lo pini pipo sinali tong coba panang kokma labang ke pini nali tong labang so irrigation IB bolong koma jielo labang so sai hebolong nali tong coba panang koke lalo kedamtang 16 September aku dak ili tong bolong koma ji sport complex along kapaman pon ejor isia farman KKCA mate kar bikuru sa chingo mamai labang so indeng trok mang kete katalon pon along jase me peda bang nili tum la nipai ingkoi rai koi ini yang bong sito dei polo September 2022 bong sito dei polo worki sitame nili tum piposi labang so ja mate apor che tonte de bang ke lapulo je hala sohu ke claim ke dam nili tum la tirikam ameku mate kongchun bang la pen ke nili tum ba hawara lo meku kongchun bang kan do kabe manpe itu mate share korte roba korte itu alang itu sitame ba nili tum lapu hithi rui ba la soja ka bang nili tum menamane asai do koklo amasi hala so bang ke nipai koi ini la solo bang nili tum perangke pensita nili tum pace tapon long le delo worpi sitame nili tum pini apor ke me thek long pe nili tum pini la bang so meilong ke than bang tum bang la pulo hala so hut 16 September hut adang pi pen ke bang kibi kithi akliman phar pen jing lok man ping itu karbiang long long dak nili tum lokele mesi mate karbiang long tonomas council ya pen jing lok MLA pen jing akhai pen jing lok la pen dak karbi richo kaddo gabe habi pin putum alang itum kaddo gabe la bangso arni apor na chipi tum pen la bangso me mate nili tum dak lang feralo kapaman pon KKCA la bangso indeng drop mang ke thega hut hawar nili tum dak bolong komaji hawar mate lang fera hawar along nili tum thaning korai isi la bangso ke claim pon along kaddo kabe bomul bokan keme pen ching lok dak kaddo be chingki je tham pen la bangso amme sam jin pen ki chung kon ke nili tum dak hempu mukra pira sinja hir jumbe kelong lo busi nili tum matha pon lo la pen tu jasebe pen bang nili tum kachoro pon kantung ma la pulo nili tum dak lang fera lo man peng itu mate itu macing honai akai sar muduram nete lang fera misi mate karbema tonomas council ian akai pencing lok la pen da nili tum municipal board chairman pencing lok commissioner la pen da lang fera lo mate bolong komaji nili tum hampang song doan la pen tu da sangkur hitia lo chuyor chulang han ka chuyor lang ka chuyor la puson hotel kedo aser korti etum o ka chuyor alang itum sita mepu mane asap komane pohona bidun dak social worker penangan do lang fera long alang itum na cerap na citu tung ke tum alang itum aphan judune pin mate ninga klong pen kiro kapajir bangke jadi tum mai besira melang itum aphan kurban kapajir lo la pen ke bang jila por sitame la puson si nili tum aphan bidi sure pencing lo ke claim ke da pencing lo kaddo kobe na cerap dunia pusi nili tum alang itum an so se ni chete pon tu la pen ke nili tum la bang som me ke paman pon tiri pipen halna che tong dun me ko ke hai kong chun bang pencing lo ahawar langsulia ahawar KKCA dikrong hawar KKCA dongkam mukam KKCA hawar me pencing lo dok muka la pen ke dak nili tum lumbajong kaddo kabe la bang so ahawar tin pen nanga che tong dun KKCA hawar me tum sitame alang litum la bang so ni kecho kijun kedo ketha chingki je thana bang ke kaddo kabe chingki pun mate kachingki je tan kecho kijun kaddo besita melang litung sita me nili tum pen chora pe jora pe la pen ke ilitum da kiki bom kaddo kabe alang litung besita me kecho kijun isibe apor silitum chora pe jora pe lo asila bang solo kiru kethai kelele kedo asita me nili tum ahin pen mate nili tum la tirikam pen jenglok hawar pen jenglok ke claim dun na claim dun bangku sera korte tu roba korte kaddo pen nili tum alang litung aphan la bang sori kiru kethai lekai kaddo po athe muluk pi rat pi la bang so posi kelele ke chok sharing sita nili tum
alang litong pan dia pu si ning chetelo la pentuke nili tumalong la bangso hawa la bangso army ti kama mege singdo alang litong nasi aku la bangso hut ke claim ke dam pe jeglo kato be bangke alang litong si bohon polo alang litong pela ku